Hei, ti'n barod am y rhaglen? Ie, bron. Ei, Heledd, oeddet ti'n gwybod bod ti'n methu byrpo yn y gofod? Achos oes dim disgyrchiant, a heb disgyrchiant, dyw'r solidau, hylifau na'r nwyon yn gallu gwahanu yn y stwmog. O, ti'n iawn? O, ti ddim yn edrych yn dda o gwbl. Fi dim o sad yma. O, ie. Wel, os nag yw'r nwyon, hylifau a'r solidau'n gwahanu yn y stwmog, yna dim ond un ffordd sydd i beth ddod allan. Ie, nôl trwy'r ceg. Dyma, boom, bang. Cyfres ffrwydro lle mae yna 2 dîm yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd da llon lle o gemau gwyddonol Gwirion. A ni'n 2 yn trio cadw trefn ar y gwyddonwyr gwyllt. Trio. Heledd yw hi. Ac Aled yw e. Ac un peth sy'n sicr, bydd cystadlu brwd gan y tîmau, digon o ddrigioni a mes. Lot o fes. A da ni yma yn ganol y ffrwydriadau a cynegion peryglus. Dyma lle byddwn ni'n neud yr holl arbrofion sy'n rhy beryglus i chi wneud yn y studio. Peri dwi. A fi yw Zach. Pwy yw'r tîmau sy'n cystadlu heddi? O Ysgol Plas Coch. Owen, Riley, Emily! Will, Grace, Freddie! Croeso i Boom Bang. Chi'n teimlo'n hyderus? Ydy, a ni'n mynd i ennill. O, chi'n siŵr o hynna, efe? Ydi. Ydych chi'n ffrindiau gyda nhw dro fyna? Na. Na, ddim o gwbl. O, reit. Wel, mae Gwyneb Grace yn gweud y cyfan. Chi ddim yn hapus gyda hwnna, i chi? Na. Ydych chi'n gystadleuol o gwbl? Ie. Ydych chi'n gystadleuol yn erbyn rein? O ie, definitely. Ti'n mynd lawr. Maen nhw'n mynd Ti'n siŵr, lawr. Will? Ysgol Plas Coch, croeso i'r labordy. Aled, pwy ti'n meddwl sy'n mynd i ennill heddi? Pwy bynnag sy'n neis i fi. Ti gyda ancreg i ti, Aled. O, diolch yn fawr. Heledd, nhw fydd yn ennill. Dwi gyda blodau i ti, Aled. Fi caru blodau? O, diolch siw gymaint. Heledd, fi wedi newid meddwl fi. Nhw fydd yn ennill. Na, mae pawb yn ennill. Hooray! Na, cerwch nhw fyna. Dwi ddim yn gweithio fel na. Mae rhaid i rywun ennill, a chi'n mynd i fod yn chwarae 5 gêm yn erbyn eich gilydd. Rhai sy'n profi pa mor gyflym chi'n ymateb, eich gwaith tîm chi, a'ch gwybodaeth wyddonol gwyllt. Ac am bob rownd chi'n llwyddo, nag e pwyntiau chi'n ennill, na. Ni'n neud pethau bach yn wahanol ar Boom Bang. Dewch dyn ni. Dyma'r tiwbiau sgorio, a fyddwn ni'n arllwys yr hylif ffrwydrol yma i'r tiwb am bob rownd chi'n ennill. A'r tîm sydd wedi llenwi'r tiwb fwyaf erbyn diwedd y gemau sy'n ennill. Ond newyddion drwg i'r tîm sy'n colli. O ie, newyddion drwg iawn weda ni. Mae'r holl dîm sy'n colli yn cael splat gyda guns! Ond pa dîm fydd yn ennill? Tîm Boom? Neu tîm Bang! Bang! Fi'n meddwl bod rhain yn barod am y gêm gynta. Bant a ni. Mae'r gêm nesaf yn gyfarwydd i ni gyd. Op dim stop. Eich cyfle chi i berfformio llawdriniaeth. Dyma Colin. Drian yna fi. Mae fe wedi cael sawl peth yn sownd yn ei gorff, a mae angen eich help chi. A'r tîm sy'n llwyddo i dynnu popeth o gorff Colin yn yr amser cyflyma sy'n ennill. Ond bydd angen ymynedd a sgil. Os ych chi'n cyffwrdd â'r corff, bydd y gloch yn canu a bydd rhaid ni ychwanegu 5 eiliad i'ch amser. Reit te, menig mlaen bawb. Llawdriniaeth tîm Boom sy'n gynta. Mewn 3, 2, 1. Pob lwc, Colin. Dechrau da iawn. Da iawn, Wen. Da iawn. O, da iawn. Y fraich yn glir, diolch i Emily. Nawr y bledren. Pan fi eto. O, ma hwn yn hawdd.
Wps, falle ddim. Colin, ti'n iawn? Canolbwyntio. Mae rhain yn anodd. Ydyn. O! Canolbwyntio. Da iawn! Mae Colin dal yn gwenu. Hei, da iawn! Da iawn! Mae'n chalon ni'n cyflymu'n gwylio hwn. Ie, asgwrn yn y goes. O, dwy law. Pwysau, attention! Hei, da iawn! Da iawn! Ie! Ni'n neud e! Tîm bang, chi sy'n nesa, mewn 3, 2, 1. Fredi mynd yn syth am y glin. Hei. O! Perfect so. Dal ati. O William yn edrych yn hapus. Gofalus, pa'i cael sioc! Da iawn. Da iawn, Will. Pai poni, just cael e off. Yeah, da iawn. Yeah! Da iawn, Fredi. O, Grace. O, mae'n mynd am y galon. Da iawn, Will. Da iawn. Ni'n mynd rownd, mae'n rhaid ni fynd rownd, oce. Nesau dîm bang y fraich. O. Yeah! Da Da iawn iawn, ti. oce. Grace yn tynnu'r stwmog heb unrhyw ffwdan o gwbl. Mae nhw'n anodd. Da, dim. Oce, o fyna, Iawn. Fredi. Sdim, ie. Mae rhaid ti aros fyna. Oce, dyma fe, yr un olaf. Ie! O, cafodd y goi! Ie! Rownd gynta agos rhwng y ddau dîm. Boom a bang yn gyflym, ond sawl sioc yn ychwanegu cosbau amser at y sgoriau terfynol. Pwy bydd yn ennill y jwg hylif cynta? Mae Colin wedi cael gwellad gwirthiol, diolch i'n tîmau. Ie, un gêm drosodd, ond beth yw scores? Pwy oedd cyfle yma gyda'r llawdriniaeth? O, pwy fydd e? Pwy yw e? Tîm Boom sy'n O, mwy? Wel, mae Tîm Boom wedi ffrwydro ar y blaen, ond gall unrhyw beth newid yn y labordi. Amdani gyda'r gêm nesaf, ie? Ie, a bydd angen hwn. A hwn. A hwn arno ti, achos fi a ti sy'n chwarae nesaf, a gewn ni blast off gyda'r gêm nesaf. Gewn ni weld yn beth i ni, ie? Ti'n barod i golli? Na, dwi byth yn colli. Mae teimlad arallfydol i'r gêm nesaf, Helen. Wel, mae yna offer a chynhwysion difyr iawn ar y byrdde. Beth yw'r her? 3, 2, 1, blast off. Oeddech chi'n gwybod bod modd creu rocedi ffrwydrol gyda chynhwysion o'r gegin? Ond pidwch trial hyn adre. Wel, ddim cyn gofyn am ganiatad oedolyn, beth bynnag. Lansio rocedi yw'r her gan greu adwaith gyda soda pobi a vinegar. Ond pwy fydd yr astronaut cyflyma i danio'r mwyaf o rocedi? O, felly, pwy ych chi'n cefnogi i danio mwy o rocedi? Tîm Boom, chi nath ennill y gêm gynta, felly chi sy'n cael dewis. Fi neu Heledd? Pwy chi wedi dewis? Diolch yn rownd. Ie! A gwyn! Wel, bang, chi gyda fi. Ewn ni amdani. Mewn 3, 2, 1. Dau. Mae'r adwaith rhwng y soda pobi a'r vinegar yn digwydd pan yn ni'n troi'r botel. Maen nhw'n cyfuno i greu dŵr, ychydig o halen a lot o nwy carbon dioxid. Mae'r gwasgedd tu fewn yn adeiladu a'r nwy yn gorfod diang. Felly mae'n gwthio yn erbyn top o botel ac yn lansio roced i fyny. Fel na. Ond, peidiwch trio hwn adre heb oedolyn cyfrifol nac offer diogelwch.
pheidiwch copio Aled a Heledd. Maen nhw'n creu lot gormod o fes. Sdim syniad y fi pwy sy'n ennill. Mae dy fi syniad go lew. Ti'n eiliad ar ôl? Adwaith cymigol anhygoel gan Helen a fi, a rocedi yn hedfan I bob gyfeiriad. Fi'n falch o'n i'n gwisgo helmed, ond pwy lansiodd y mwyaf o rocedi a pha dîm sy'n ennill yr hylif? Oedd hwnna'n gymaint o hwyl, oedd e'n blast! Nes I really joio. Fi'n credu bod fi'n dal yn arogli fel vinegar. Ie, fi moyn chips nawr. Beth am ein tîm e? Nethwch chi fwynhau? Felly'r cwestiwn mawr yw, pwy nath ennill? Yr enillydd yw... Tîm bach! Aled, sut mae'n teimlo ti di colli? Wel, fi'n meddwl bod tîm bŵm hefyd yn heiddi hylif, achos dim ond un roced oedd ynddi. Stop! Oh, sorry. Oedd hwnna'n bach yn cheeky, yn dod e. Right, mae rhaid I chi wneud bach o waith nawr, achos fi a Heledd wedi wneud digon. Gwyliwch y clip yn ofalus, achos bydd rhaid I chi ateb cwestiwn ar be chi newydd weld. Ond dim ni sy'n gofyn y cwestiwn na wneud y ffrwydradau mawr. Na, mae'r arbenigwyr nôl. Mae bywyd mor braf, mae'r hael allan na. Mae'r hufen ia yma mor blasus. Peri, roedd ffaith I fi. Ffaith I chwythu mhen, fi'n caru dy ffeithiau di. Oce ta. Mae nitrogen o'n gwmpas ni trwy'r adag ac yn rhan mwyaf o'r aer. Nitrogen? Ie, ac mae nitrogen wedi cael ei ddefnyddio I wneud yr hufenio yma. Aros funud, fi'n bwyta nitrogen nawr. Wel, pan ti'n ychwanegu nitrogen hylifol at cymysgedd hufenia, mae o yn oeri yn sydyn. Mae'n creu crisialau bach ac hufen llyfn. Waw, o gen I dim syniad am hwnna. Ti'n be? Gewn ni wneud arbrawf heddi gyda nitrogen hylifol? Syniad da, gefel ar hwn, dwi wedi cael digon o'r hufenia. Be am greu roced hefo nitrogen hylifol a gweld Peri sy'n mynd bella? OK, beth am I ni greu 2 roced? Un gyda potol mawr a un gyda potol bach. A dyna'r cwestiwn i'n tîm enni. Pa un fydd yn hedfan pella? Ia. Ffwrdd â ni, Sac. Tîmau, amser trafod. A'r botel fawr neu'r botel fach gyda nitrogen hylifol fydd yn hedfan pella. Felly, pa botel fydd yn hedfan yn bellach? Botel bach. Botel bach. Pam chi'n meddwl hwnna de? Gyda botel bach, mae mwy drwm. A chi'n siŵr? Siwr. Right, ni wedi penderfynu. Bang, beth I chi'n meddwl, y botel fawr neu'r botel fach? Botel bach. Botel fach chi'n mynd am hefyd. Os ydych chi reswm pam? Oherwydd mae'r botel fawr a fel y weight yn... Y pwysau? Ie. Wel, gawn ni weld pa dîm sy'n gywir. Sac, cyn i ni gychwyn, mae nitrogen hylifol yn gallu bod yn beryg iawn, gan bod o'n cyrraedd tymheredd -196 gradd Celsius. Wow, mae hwnna yn oer. Oer iawn. Y lle oera ar y byd ydy Antarctica, a mae fanna wedi cyrraedd tymheredd o -80 gradd Celsius. So mae nitrogen hylifol dipyn oerach. Os mae'n cyffwrdd y croen, mae'n rhewi ac yn creu frostbite drwg. Dim rhyfedd bod ein Dave ein arbenigwr ni gofyn wneud hwn te. Mae lot rhy beryglus I ni. Ia, yn union. Pam wneith David droi'r botel, wneith yr dŵr cynhesu'r nitrogen, a wneith y nwy nitrogen gwthio'r dŵr allan o'r botel yn syth. A wedyn, ti'n gwybod beth sy'n digwydd? Bydd y grym yna'n tanio'r roced. Dave, amdani efo'r botel bach! 3, 2, 1... Wow, a hwnna mor bell! Chwarae teg, ond ddim yn disgwyl hwnna. Ti'n meddwl bydd y botol mawr yn mynd yn bellach? 3, 2, 1... Wow! Chwarae teg, mae'n glas! O, fe hwn yn agos. Falle bydd angen gweld hwnna eto. Yn slow-mo.
Yn y boteli yma, mae dŵr gyda nitrogen hylifol ar ei ben. Wrth droi'r botel ben i weired, mae'r dŵr yn cynhesu'r nitrogen hylifol yn syth. Mae'n troi'n nwy ac yn gwthio'r dŵr allan gyda chymaint o nerth fel ei bod yn saethu'r botel i'r awyr. O, dyna un. Peri, fi wedi ffindio'r un bach. Lle mae'r un mawr? Lle mae'r un mynd? O, dyna fe. A fi'n credu, ie. Bo'r botel mawr wedi mynd â hi. Peri, mae dyn ni enillydd! Botel mawr! Yn anffodus, oedd neb yn gywir, felly fi'n really sori, dim hylif i neb. Heledd, mae joc dy fi. Dim un arall. Na. Hwn yw'r gorau eto. Right? Barod? Wrth gwrs bod ti'n barod. Beth yw hoff gi gwyddonwyr? Cydefed, pwdl, chaw chaw? Chaw chaw? Na! Hoff gi gwyddonwyr yw labrador. Labrador. Cymod, mae gwyddonwyr yn gweithio mewn labordi? Fi yn caru'r gloch yna. Ti'n mynd cyflwyno rown nesa? OK. Dyma rownd bonus super duper cyflym a chyfle arall i chi lenwi'ch tiwbiau hyd yn oed yn fwy. Bydd na ddewis o 2 ateb, a'r cyntaf i weiddi enw'r tîm sy'n cael ateb yn gyntaf. OK. Pa un o'r rhain cafodd ei dyfeisio gan blentyn? Clisfonau neu'r trampolin? Bang! Bang? Trampoline. Cywir! George Nissen ddyfeisiodd y trampolin yn 16 oed nôl yn 1930. Pwy ddyfeisiodd y bwlb golau? Alexander Graham Bell neu Thomas Edison? O, bang! Edison, ie, da iawn! Thomas Edison yn 1879 tra bod Alexander Graham Bell wedi dyfeisio'r ffôn. Wow. Pa ddyfais daeth yn gynta? Ffôn neu awyren? O, bwm. Awyren? Anghywir! Na, Alexander Graham Bell oedd yn gyfrifol am y ffôn yn 1876 a'r awyren yn 1913 gan y brodyr Wright. Aha. Be ddigwyddodd gynta? Yr hysbyseb teledu cyntaf neu ffilm animeiddio cyntaf Disney? Bang. Bang? Bang? Disney. Disney sy'n gywir, da iawn! 1941 oedd yr hysbyseb teledu, ond 1937 ddath y ffilm Eira Wen gan Disney. Waw. Dwi'n dwlu ar y ffilm yna. Be ddigwyddodd gynta, y wefan gyntaf neu'r e-bost gyntaf? Bwm? Ebus. E-bost cyntaf yn gywir! Iawn! Y wefan yn 1991, ond yr e-bost 20 mlynedd cyn hynny yn 1971. Pa un o'r dyfysiadau yma ddath yn gynta? Walkie-talkies neu dyledu trydan? Bang. Bang? Walkie-talkies. Anghywir, anlwcus. 1937 oedd y walkie-talkies gan Donald Hings, tra bod John Logie Baird wedi dyfeisio'r teledu yn 1926. Y mab faes oedd Galileo Galilei yn arbenigo, seryddiaeth neu cemeg? Bang. Bang, seryddiaeth neu cemeg? Cemeg. O, yn anghywir! Galileo Galilei oedd un o'r gwyddonwyr cyntaf i ddefnyddio telesgop i ddysgu am ser yn y gofod. Plentyn ddyfeisiodd goleuadau nadolig i'r cartref. Gwir neu gelwydd? Boom. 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 Gywir. Gwir! Da iawn! Albert Sadaka yn 1917 oedd yn 15 oed ar y bryd. Wow! Mas o wynt. Felly, pwy sydd i ennill? Yr enillwyr yn y rownd bonus, tîm Bang! Waw, chi'n neud yn dda, Bang! Woo! Hei, mae pethau'n eitha gyfartal ar hyn o bryd. Ie, mae un gêm ar ôl i lenwi'r tiwbiau hyd yn oed yn fwy, neu un cam yn agosach i weld pwy fydd yn ennill. Fi'n nerfus. Pam ti'n nerfus? Sa'n gwybod. Dyma rownd ola. Un i fi, un i ti, ac un arall i fi. Be ti'n neud? Bwyd y granwyn, a meddwl sut mae bwyd yn teithio drwy'r corff ar ôl ti fwyta. O,
Wel, o ti'n gwybod, mae'n cymryd rhwng 24 a 72 awr i fwyd fynd trwy'r corff. Yn gyntaf, ti'n dechrau yn y ceg, lle ti'n cnoi a ti'n llyncu, wedyn lawr yr stymog, y colyddyn bach a'r colyddyn mawr. A wedyn, mae fe'n dod mas o'r pen ôl. O, yna ti oedd hwnna, Helen? Nage! Fi wedi cael syniad am gêm. Y ddau dyn i symud bwyd drwy'r system dreulio. Par o dates. O ie, syniad da! Gall y teits fod yn gylyddyn, ond yna, mae'r bwyd yn dod mas o'r pen ôl. Mae dy fi deimlad bod y gêm yma am fod yn gret ac yn afiach. 2 funud i'r tîmau symud y bwyd drwy'r teits i'r bowlen. Y bowlen gyda'r pwysau ucha sy'n ennill. Ie, casglu'r gwastraff yw'r her. Y tîm gyda'r pwtr yma ar ddiwedd y gêm fydd yn ennill. O le ges i'r tights ma, lad? Rai mam nhw. Pa gweithio hi? Reit, mewn 3, 2, 1! Os chi'n bwyta bwyd nawr, gai ymddeheiro. Mae'n cymryd rhwng 1 a 3 diwrnod i'r bwyd chi'n ei fwyta i dreulio drwy'r corff a throi'n wastraff. Sef pŵ. Gweithio da fel tîm fan hyn. Da iawn, tîm bŵ! Ffordd y corff o gael gwared ar bethau sydd ddim ei hangen arno yw pŵ. Fel bwyd sydd dros ben, bacteria a hen gelloedd. O, mae pethau bach yn stuck gyda tîm bag. O, os rhywbeth yn dod allan! O, mae hwnna'n edrych yn afiach. Mae o'n. O! William, dal ti. Dwi'n dod. O! O! Da iawn! Da iawn, Freddie, da iawn! Freddie, Freddie, Gwaith tîm gwych gan Bŵm a Bang. Dim ond 10 gram sydd yn ddi rhwng pwysau'r ddau dîm. Pwy enillodd y rownd yna? Mae'r pŵ wedi pwyso. Mae'r canlyniadau gyda ni. Ond pwy sydd ar y brig a phwy sy'n wynebu'r gynj? Dyma'r hylif ffrwydrol yn barod i wobrwyo'r tîm sydd wedi ennill y rownd ola. A'i dîm Bŵm? Neu tîm Bang! Wel, yn ennill heddi o ysgol Plas Coch, mae tîm Da iawn chi! O, Bŵm! Chi sy'n wynebu'r gynj. Fydd ffili aros a byddwn ni nôl tro nesaf gyda hyd yn oed mwy o arbrofion gwyllt. Lot o fes a gemau Gwyddoniaeth Gwirion, a os ych chi moyn mwy o Boom Bang, ewch i wylio ar S4C a BBC iPlayer. Ta-da!